Ինչպէս պատուելին յայտարարեց, որ մենք արդէն կը գտնուինք չորրորդ կիրակիին մէջ Սուրբ Պահոց ժամանակաշրջանին եւ կը պատրաստուինք տօնախմբելու մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի յարութիւնը։ Եւ մինչ այդ, այս կիրակիները, այս ժամանակը եւ այս 40-օրեայ պահեցողութեան ժամանակը կը գործածենք, կ'օգտագործենք, որպէսզի կարողանանք աւելի մօտենալ Աստուծոյ, կարողանանք աւելի մեր անձերը քննել, ինքզինքնիս քննել եւ թոյլ տալ, որ Աստուած ինքը մեզ քննէ, մեզի փոխէ, մեզի զօրացնէ եւ մեզի նոր հաւատքով լեցնէ։ Անոր համար կարեւոր են այս կիրակիներու քարոզները լաւ մտիկ ընել եւ թոյլ տալ, որ Սուրբ Հոգին մեր ականջները բանայ եւ մեզի սորվեցնէ, մեզի առաջնորդէ իր խօսքին ընդմէջէն։ Այսօրուայ ընտրած նիւթս, վստահ եմ, որ մեր մեծամասնութեան քաջածանօթ է, եւ ատի ալ Զաքէոսի պատմութիւնն է։ Զաքէոսի այս դէպքը Աւետարանին մէջ միայն մէկ անգամ յիշուած է, անի ալ Ղուկաս 19-րդ գլուխին մէջ։ Թէպէտ մէկ անգամ յիշուած է, բայց անիկա բաւական խորունկ իմաստով պատմութիւն մըն է, դէպք մըն է, որ կատարուեցաւ, երբ Յիսուս սկսաւ Երուսաղէմ երթալ։ Եւ ասիկա կը պատահի Երուսաղէմի մուտքէն առաջ, ինչ որ մենք Ծաղկազարդ կ'ըսենք։ Ուրեմն, հաւանաբար, քանի մը օրուայ տարբերութիւն կար, երբ Յիսուս Երուսաղէմ կ'երթար, ճամբու ընթացքին անցաւ Երիքովէն։ Եւ Երիքովը քաղաք մըն էր, ոչ Երուսաղէմէն հեռու, որ բաւական ժողովուրդ կ'ապրէր։ Եւ այս Աւետարանի մէջ, երբ որ կը կարդանք, կը տեսնենք, որ Երիքովի ժողովուրդը լուր կ'ունենայ, որ Յիսուս իրենց քաղաքէն պիտի անցնի։ Եւ շատերը կը ծրագրեն անշուշտ քաղաքի մայր ճամբուն վրայ շարուիլ, հաւաքուիլ, որպէսզի տեսնեն Յիսուսը։ Ըսեմ, որ արդէն այս ժամանակին Յիսուս բաւական հռչակաւոր էր, արդէն իր առաքելութեան երրորդ տարին էր։ Աւելի ճիշդը, երրորդ տարուայ վերջաւորութեան էր, ճիշդ խաչելութենէն առաջ։ Ո՞վ էր Զաքէոս։ Զաքէոս, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, մաքսապետ էր։ He was a tax collector. Actually, he was a chief tax collector. Շատ հաւանաբար մեծահարուստ էր եւ խաբեբայ էր, բայց ասկէ աւելին, մարդիկ կ'ատէին զինքը, չէին սիրեր։ Իրենց tax-ը առնողն էր։ Հիմա մենք tax-երու ժամանակն է, ո՞վ կը սիրէ ձեզմէ tax վճարել, մէկը կա՞յ, որ ուրախութեամբ կ'ուզէ, կը սպասէ այս օրերը, որ tax վճարէ։ Զաքէոս այդ անձն էր, որ կու գար մարդոց դուռերը կը զարնէր եւ tax-ը կ'ուզէր։ Եւ ոչ թէ միայն tax-ը կ'ուզէր, իր բաժինն ալ կ'ուզէր։ Օրինաւոր tax-էն աւելի իր բաժինն ալ կ'ուզէր։ Մէկը չէր սիրեր զինք։ Ամէն մարդ, երբ որ տեսնէր, հաւանաբար իր ճամբան կը փոխէր։ Բայց այս բոլորին ընդմէջէն կարեւոր յատկութիւն մը ունէր Զաքէոս, անի ալ հասակով կարճ էր։ Հիմա իր հասակը կարճ ըլլալուն չի նայեցաւ, ըսաւ, որ անպայման բան մը պիտի ընեմ, որ Յիսուսը տեսնեմ։ Հաւանաբար յաջող մէկն էր, հաւանաբար ունէր ինչ որ կ'ուզէր կոր ունենալ եւ ալ աւելին, բայց մարդոց սէրը չունէր։ Մարդիկ հեռու էին իրմէ։ Բայց այս բոլորին ընդմէջէն ուզեց Յիսուսը տեսնել։ Հետաքրքրութիւն մը, curiosity, որ իր մէջը ծնաւ այդ վայրկեանին։ Անպայման պիտի տեսնեմ այս Յիսուսը ով է։ Մեր քաղաքէն պիտի անցնի։ Պէտք է որ տեսնեմ։ Բայց երկու արգելքներ կար։ Ժողովուրդը։ Ամէն մարդ չէր սիրեր զինք։ Ժողովուրդէն հեռու էր ինք։ Ասիկա մէկ արգելք մըն էր։ Ուրիշ արգելք մըն ալ իր արժանապատուութիւնն էր։ Ամէն մարդ թերեւս երես դարձնէր զինք, ամէն մարդ թքէր իր վրայ, ամէն մարդ հեռու պահէր զինքը, հրէր զինքը։ Եւ այդ բոլորի մէջ ինքը գէշ պիտի զգար։ Իսկ հասակն ալ կարճ էր։ Ամէն մարդ պիտի շարուէր իր առջեւը, ինչպէ՞ս պիտի տեսնէր Յիսուսը։ Ուրեմն այս մարդը խելացութիւնով մտածեց, ըսաւ, որ ամենալաւ միջոցը ծառ մագլցիլն է։ Եւ մարդոցմէ հեռու կ'ըլլամ, եւ հասակս ալ կը բարձրանայ։ Ամենալաւ view-ն կ'ունենամ իմ առջեւս, ամենալաւ տեսարանը կ'ունենամ իմ առջեւս տեսնելու Յիսուսը։ Աստուծոյ խօսքը նայեցէք մեզ ինչ կ'ըսէ։ Երբ Յիսուս այնտեղ եկաւ, վեր նայելով զանիկա տեսաւ ու ըսաւ անոր. «Զաքէոս, շուտ ըրէ, ատկէ վար իջիր, վասն զի այսօր քու տունդ պիտի կենամ»։ Ան ալ արտոլալով վար իջաւ եւ ուրախութեամբ ընդունեց զանիկա։ Երեւակայեցէք, ֆիլմի պէս երեւակայենք մեր մտքին մէջ, ժողովուրդը հաւաքուած է, Զաքէոսը ծառին վրայ է եւ Յիսուս իր աշակերտներով կ'անցնի։ Հիմա բոլորին մտքին մէջ այն է, բոլորին ակնկալութիւնը այն է, որ Յիսուս այդ քանի մը երկվայրկեանի մէջ այն տեղէն պիտի անցնի եւ պիտի երթայ։ Եւ Զաքէոս ալ պիտի ըսէ. «Օ, աս է Յիսուսը ուրեմն, որու մասին շատ լսեր եմ ես, ուրեմն ծառէն վար պիտի իջնէ եւ իր տունը պիտի երթայ»։ Ասիկա էր ակնկալութիւնը։ Աս էր, որ ամէն բան կը սպասէր, բայց ի՞նչ պատահեցաւ։ Յիսուս կու գայ, ծառին առջեւը կը կենայ, վեր կը նայի, իր անունը կու տայ եւ կ'ըսէ. «Վար իջիր։ Վար իջիր, Զաքէոս»։ Դէպք մը, որ երբեք մէկու մը միտքէն չէր անցներ, որ Յիսուս ընէ։ Զաքէոս ինքն ալ անակնկալի եկաւ։ Յիսուս ուրկէ՞ գիտէ իմ անունս։ Ինչպէ՞ս գիտէ ինծի։ Արդեօք կը ճանչնա՞յ ինծի։ Արդեօք ատքա՞ն ատելի մէկն եմ ես, որ ամէն մարդ խօսեր է իմ մասիս։ Զաքէոսի համար ալ անակնկալ էր։ Ինքն ալ չգիտցաւ, որ այդպէս տեղի պիտի ունենայ։ Յիսուս չորս կէտեր ըրաւ, չորս բան ըրաւ։ Կեցաւ, վեր նայեցաւ, անունը տուաւ եւ չի բաւեր ասքան, ըսաւ, որ այսօր քու տունդ հիւր պիտի գամ։ Ինքնակոչ հիւր մը եղաւ։ Եւ ասիկա, կարծէք, ոչ թէ միայն ակնկալութիւն մըն էր, այլ ակնկալութենէ շատ աւելի էր։ Յիսուս շատ աւելին գնաց, ինչ որ երբեք որեւէ մէկու մը մտքին մէջ չկար, որ Յիսուս այդպէս կ'ընէ։ Զաքէոս կը պատրաստուէր որ Յիսուսը տեսնելու, կը ծրագրէր որ, ծրագրեց, ծառը ելաւ։ Բայց ճշմարտութիւնը, իրականութիւնը այն էր, որ Յիսուս արդէն տեսած էր Զաքէոսին։ Յիսուս արդէն գիտէր Զաքէոսի մասին, որովհետեւ անիկա բոլորին սրտերը գիտէ։ Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ մէկը չի կար, որ Յիսուս չէր ճանչնար։ Ամէնուն կը ճանչնար։ Եւ ամէնուն սրտերը գիտէր։ Բան մը չկայ, որ գաղտնի է իրմէ։ Եւ այսօր մենք մեզի կը նայինք, վիճակը նոյնն է։ Բան մը չի կայ մեր կեանքի մէջ, որ Յիսուս չի գիտեր։ Ինչ որ մենք կ'ընենք, կամ կը խուսափինք ատեններ, որ մէկը չտեսնէ իմ ըրածս, մէկը չլսէ իմ ըսածս, բայց Աստուած կը տեսնէ։ Աստուած գիտէ։ Յիսուս ինք գիտէ։ Բաներ, որ հաւանաբար մենք չենք գիտեր, մեզի համար գաղտնիքներ են, բայց իրեն համար գաղտնիքներ չեն։ Ինչ որ խաւարի մէջ է, Աստուծոյ քով լոյսի մէջ է։ Եւ ասիկա ձեւով մը Աստուծոյ շնորհքն է, որ Աստուած ամէն բան գիտէ եւ իրեն համար գաղտնի բան չի կայ։ Մեր կեանքի մէջ Աստուած ամէն բան գիտէ։ Գաղտնի բան չունինք մենք Աստուծոյ առջեւ։ Թերեւս գաղտնիքներ ունինք մեր շուրջիններէն։ Թերեւս գաղտնի բաներ ունինք նոյնիսկ մեր տունին մէջ, մեր կողակիցէն, մեր զաւակներէն, մեր ծնողներէն։ Բայց Աստուած գիտէ։ Աստուծմէ ոչ մէկ բան կրնանք պահել։ Մանաւանդ մեր մեղքերը Աստուծմէ չենք կրնար պահել։ Անոր համար որքան կարեւոր է խոստովանիլ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ որ կը խոստովանինք, նոր բան մը չենք ըսեր Աստուծոյ, այլ իր գիտցածը պարզապէս կ'ըսենք, որ ես ասիկա քեզի կ'ըսեմ որ, որովհետեւ գիտեմ որ դուն գիտես։ Բայց կ'ըսեմ որ խոստովանելու, որ ներես ինծի։ Աստուած ամէն բան գիտէ։ Զաքէոս, շուտ ըրէ, վար իջիր։ Նախադասութիւնը, որ Զաքէոս, եթէ ըսենք, երազին մէջ տեսնէր, պիտի չի հաւատար, որ այդպէս պիտի ըլլայ, բայց իրական եղաւ։ Անոր համար յաճախ կը կրկնենք ու կրկնենք այս խօսքը, որ կ'ըսէ. «Աստուծոյ մօտեցէք եւ անիկա ձեզի պիտի մօտենայ»։ Զաքէոսի իր մէջի այդ փափաքը, որ ո՞վ է Յիսուսը, միայն տեսնեմ ո՞վ է Յիսուսը։ Յիսուս ճիշդ այդ փափաքը գործածեց, որպէսզի Զաքէոսի կեանքը փոխուի։ Պզտիկ փափաք մը սրտի մէջ։ Եւ այդ փափաքը գործի վերածեց։ Չըսաւ որ այնպէս, «Օ, ինչ լաւ կ'ըլլար ես Յիսուսը տեսնեմ»։ Չէ, կ'ուզեմ Յիսուսը տեսնել։ I want to see Jesus, կ'ուզեմ տեսնեմ։ Եւ ծրագրեց, he planned, ծրագրեց, որպէսզի ծառը ելլէ անպայման տեսնել։ Մեր կեանքի մէջ երբ որ կ'ուզենք Աստուծոյ մօտենալ, հաւանաբար դժուարութիւններ ըլլան, հաւանաբար մարտահրաւէրներ ըլլան։ Բայց այդ փափաքը եթէ միայն փափաք մնայ, ատիկա կը մեռնի։ Յիսուս կու գայ եւ կ'անցնի եւ կ'երթայ։ Եւ կը կորսնցնենք այդ հանդիպումը։ Բայց երբ որ մենք այդ փափաքը գործի կը վերածենք, կը պայքարինք, որպէսզի ինչ պայքարներ որ ըլլան, պիտի պայքարիմ ես, որպէսզի Աստուծոյ մօտենամ, Աստուած աւելի կը մօտենայ մեզի եւ մեր ակնկալութենէն աւելի կ'ընէ։ He does things more than what we accept, what we wait. Ժողովուրդը արգելք էր։ Եւ այս ժողովուրդին մէջ մարդիկ կային, որ ըսին, տրտնջեցին եւ ըսին. «Մեղաւոր մարդու քով պիտի մտնէ Յիսուս։ Կ'ըլլա՞յ այսպէս բան մը»։ Հիմա Յիսուս մէկը չի գտաւ այս քաղաքին մէջ, միայն Զաքէոսը, որ ամենէ շատ ատելի մէկն էր։ Այո, միայն Զաքէոսը։ Որովհետեւ Զաքէոս ամենէ շատ պէտք ունէր փոխուելու։ Ամենէ շատ պէտք ունէր։ Եւ Յիսուս ճիշդ ատոր համար աշխարհ եկաւ, որպէսզի կորսուածը փնտռէ եւ փրկէ։ Այո, Զաքէոսը։ Թէպէտ որ ընդունուած չէր, թէպէտ որ ատելի մէկն էր, բայց Յիսուս ճիշդ Զաքէոսներու համար եկաւ աշխարհ։ Ասի վերջին բանն էր, որ մարդիկ կ'ուզէին տեսնել։ Բայց Աստուծոյ խորհուրդները եւ մարդոց խորհուրդները նոյնը չեն։ Աստուած տարբեր կը մտածէ։ Մենք մարդիկս տարբեր կը մտածենք։ Բայց Աստուած տարբեր կը մտածէ։ Աստուծոյ համար մեղաւորը փրկելն է էականը։ Աստուած ատիկա կ'ուզէ։ Իր փափաքն է, իր առաքելութիւնն է մեղաւորը փրկելը։ Յիսուս չսպասեց, որ Զաքէոս նախ փոխուի, դարձի գայ, խոստովանի, վերջը իր տունը երթայ։ Այդ իր վիճակին մէջ, «Զաքէոս, քու տունդ կ'ուզեմ գալ։ Քեզի կ'ուզեմ այցելել»։ Շատ անգամներ մենք այս ճշմարտութիւնը իրարու կը խառնենք եւ կը մտածենք եւ կ'ըսենք. «Այո, կ'ուզեմ որ Աստուծոյ մօտենալ, կ'ուզեմ որ իմ կեանքս տալ իրեն, բայց այս սխալները ունիմ, այս մեղքերը ունիմ։ Բերանս մաքուր չէ, շատ անգամներ մեղք կը գործեմ կոր, շատ անգամներ մարդոց կ'ատեմ կոր, նախ ինքզինքս շտկեմ, վերջը Աստուծոյ գամ»։ Սիրելիներ, ճիշդ հակառակն է։ Աստուծոյ եկուր, որպէսզի ինքը քեզի օգնէ, որ կարողանաս այդ քու վիճակէդ ձերբազատուիլ, ազատագրուիլ։ Մի փորձեր ինքզինքդ մաքրել, վերջը Աստուծոյ գալ, պիտի չի յաջողիս։ Ճիշդ հակառակն է իրականութիւնը։ Աստուծոյ եկուր նախ, խոստովանէ քու վիճակդ, քու տկար ըլլալդ, որ դուն մեղաւոր ես, որ դուն պէտք ունիս իրեն, որ դուն փրկիչի պէտք ունիս։ Եւ պիտի տեսնես ինչպէս Աստուած քու կեանքիդ մէջ պիտի սկսի աշխատիլ եւ պիտի սկսի փոխել քեզի։ Կամաց-կամաց, ժամանակի ընթացքին։ Մէկ անգամ ես սուրբ չես ըլլար, բոլորս ալ այդպէս ենք։ Բայց երբ որ կը մօտենանք Աստուծոյ, Աստուած կը մօտենայ մեզի եւ կը սկսինք փոխուիլ։ Ժամանակի ընթացքին կը սկսինք փոխուիլ։ Զաքէոս կայնեցաւ ու ըսաւ Տէրոջը. «Տէր», ուրեմն երեւակայեցէք, Զաքէոս իջաւ վար եւ սկսաւ Յիսուսի հետ քալել։ Հո, ինչ մեծ պատիւ։ Եւ ամէն մարդ զարմացաւ։ Զաքէոսը պիտի քալէ Յիսուսի հետ։ Բայց Աստուած այդպէս ուզեց, որ այդ մեղաւորը փրկուի։ Եւ միասին գացին, Զաքէոսին տունը մտան, եւ Յիսուսի ամենէ լաւ տեղը առաջնորդեց։ Զաքէոս հաւանաբար մեծ տուն ունէր, լաւ ֆըրնիչըր ունէր, հարուստ էր։ Եւ նստան միասին։ Եւ Զաքէոս կանգնեցաւ Յիսուսի առջեւ եւ ըսաւ. «Տէր, ահա իմ ունեցածիս կէսը աղքատներուն կու տամ, եւ եթէ զրպարտութեամբ մէկուն զրկանք ըրած եմ, չորեքպատիկ կը հատուցանեմ անոր»։ Նայեցէք ինչպէս Զաքէոս սկսաւ փոխուիլ։ Կամաց-կամաց։ Ասի սկիզբն էր տակաւին։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Կէսը աղքատներուն կու տամ։ 50%։ Okay։ Իսկ միւս մնացած կէսը ի՞նչ կ'ընեմ։ Որու որ զրպարտութիւն ըրած եմ, անգամ չորս պիտի ընեմ, times four, եւ պիտի տամ։ Չեմ գիտեր, եթէ յաջորդ օրը կամ այս իրականութենէն ետք Զաքէոս այլեւս հարուստ մէկն էր։ Չեմ գիտեր, եթէ իր քովը դրամ մնաց, իր բանկի հաշիւի մէջ, եթէ plus մնաց, չենք գիտեր։ Բայց եթէ իր կէսը աղքատներուն տուաւ եւ մնացած կէսն ալ, որու որ զրպարտած էր, անգամ չորս վճարեց, հաւանաբար բաւական իր ունեցած գումարէն հրաժարեցաւ։ Զաքէոս ասիկա չըրաւ, որպէսզի փրկուի, այլ ասիկա իր փրկութեանը արդիւնքն էր։ Իր Յիսուսի հետ հանդիպելուն արդիւնքն էր։ Ոչ թէ ըսաւ, որ ասիկա տամ, որպէսզի ես հիմա փրկուած ըլլամ։ Ճիշդ հակառակը։ Աստուած իր սրտի մէջ աշխատեցաւ եւ ատոր համար արդիւնք սկսաւ տալ։ Նոյն բանը կը պատահի մեզի հետ։ Եւ որ Աստուած սկսի աշխատիլ մեր սրտին մէջ, փոփոխութիւններ կը սկսին։ Բայց այդ քայլը մեր ձեռքն է։ Մենք ենք, որ պիտի մօտենանք Աստուծոյ։ Մեր մէջն է, որ այդ փափաքը պիտի սկսի։ Երբ որ ատիկա կը սկսի, այն ժամանակ կը սկսին փոփոխութիւնները, կը սկսին արդիւնքները։ Այո, Զաքէոս Աստուծոյ շնորհքովը փրկուեցաւ։ Եւ ինչպէս Մարթին Լութեր ինքն ալ կ'ըսէ, Աստուծոյ շնորհքը ձրի է։ Եւ Աստուծոյ շնորհքը միակ շնորհքն է, միակն է, մինակը կու գայ։ Բայց երբեք մինակը չի վերջանար։ Այդ շնորհքը երբ որ կ'առնենք, մեր կեանքի մէջ փոփոխութիւններ կը սկսի։ Այդ շնորհքը մեր կեանքի մէջ կը սկսի փոխել։ Կը սկսի նոր իրականութիւններ բանալ մեր առջեւը։ Salvation is of grace alone, but that grace never stays alone. Երբեք այդ Աստուծոյ շնորհքը մինակ չի մնար, մինակ չի կենար, այլ իր գործը կը սկսի ընել, իր արդիւնքը կը սկսի տալ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Այսօր այս տանը փրկութիւն եղաւ, քանզի ասիկա ալ Աբրահամի որդի է»։ Զաքէոս սկսաւ փոխուիլ։ Եւ ճիշդ այդ օրը, այդ վայրկեանին, Զաքէոս սկսաւ Աստուծոյ փրկութիւնը ապրիլ։ Մէկ սրտի մէջ փափաք մը, որ Յիսուսը տեսնեմ, նայեցէք ուր հասցուց իրեն։ Նայեցէք ինչ վիճակի հասցուց։ Մէկ փոքր փափաք մը, որ Յիսուսը կ'ուզեմ տեսնել եւ արգելքներուն կ'ուզեմ պայքարիլ արգելքներուն դէմ եւ ծառը պիտի ելլեմ։ Եւ ատիկա իրեն ուր տարաւ։ Արդեօք մէկը կը մտածէր, որ այդպէս, արդեօք ինքը Զաքէոս կը մտածէր, որ այդպէս կրնայ ըլլալ, երբեք։ Իրեն համար այն էր, որ ծառին վրայ պիտի ելլէ, պիտի դիտէ, ետքը Յիսուս պիտի անցնի եւ ետքը ծառէն վար պիտի իջնէ եւ իր կեանքին պիտի երթայ։ Բայց Աստուծոյ խորհուրդները մեր խորհուրդները չեն։ Քու մէջի եղած փոքր փափաք մը Աստուած կրնայ գործածել, որ քու կեանքդ փոխէ։ Յիսուս անցաւ Երիքովէն։ Ինչո՞ւ անցաւ Երիքովէն։ Որպէսզի Զաքէոս անունով մեղաւոր մարդ մը փրկուի եւ նոր կեանք ունենայ։ Վասն զի Որդին մարդոյ եկաւ, որպէսզի կորսուածը փնտռէ ու փրկէ։ Զաքէոս կորսուած մէկն էր, որ պէտք ունէր, որ մէկը փնտռէ իրեն եւ գտնէ իրեն եւ փրկուի ինքը։ Մենք հեռու չենք Զաքէոսի վիճակէն։ Իւրաքանչիւրս պէտք ունինք, որ փնտռուինք ձեւով մը, գտնուինք եւ փրկուինք։ Յիսուս եկաւ, որպէսզի այդ մէկ մեղաւոր անձը, ատելի անձը փրկուի, Տէրը գտնէ, մեղքէ ձերբազատուի, մեղքի գերիշխանութենէն ձերբազատուի, ազատութիւն ունենայ, to get the deliverance։ Երեւակայեցէք, Զաքէոս յաջորդ օրը կ'երթայ, դուռերը կը զարնէ մարդոց։ Եւ տունին հայրը կ'ելլէ կը նայի, օ, Զաքէոսն է։ Կինը կ'ըսէ. «Մի բանար, դրամ չունինք հիմա իրեն տալու»։ Չ'ըլլար, կ'ըսէ, Զաքէոսն է, պէտք է բանամ։ Եւ դուռը կը բանայ քիչ մը։ Այո, Զաքէոս, մի վախնաք։ Դրամ ուզելու չեմ եկած։ Ձեզի գողցայ ես, այդ դրամը կ'ուզեմ վերադարձնել։ Եւ այր եւ կին իրար կը նային եւ կ'ըսեն. «Ի՞նչ եղաւ Զաքէոսին»։ Պարզապէս Զաքէոս Յիսուսի հետ հանդիպեցաւ։ Եւ նոր Զաքէոս է այլեւս։ Ճիշդ նոյնը կ'ըլլայ մեզի հետ, սիրելիներ։ Երբ որ այդ մտերիմ հանդիպումը կ'ունենանք Յիսուսի հետ, մեր կեանքը կը փոխուի, մեր վիճակը կը փոխուի։ Նոր Զաքէոսներ կ'ըլլանք։ Թէպէտ մեր արտաքինը չի փոխուիր, Զաքէոս կարճ մնաց, կարճ ալ մեռաւ հաւանաբար։ Բայց մեր ներսը կը փոխուի, մեր ներքինը կը փոխուի։ Մենք բոլորս մեղաւորներ ենք եւ պէտք ունինք Փրկիչի։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեր տուները մտնէ։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեզի հետ ճաշի նստի։ Պէտք ունինք, որ Յիսուս մեզի հետ խօսի։ Բոլորս ալ, այսպէս թէ այնպէս, անհնազանդ եղած ենք Աստուծոյ։ Այդպէս ծնած ենք։ Պէտք ունինք իրեն։ Պէտք ունինք, որ ինքը գայ եւ մեզի ըսէ. «Այսօր քու տունդ պիտի գամ»։ Պէտք ունինք իրմէ խօսքեր լսելու։ Այնպէս որ, սիրելիներ, մեր տուներուն դուռերը բաց թող ըլլան։ Մեր սրտերը պատրաստ թող ըլլան։ Ամէն անգամ որ Տէրը մեզի կ'ըսէ. «Այսօր քու տունդ պիտի գամ, այսօր քեզի պիտի այցելեմ»։ Եւ ինքը միշտ այդպէս է։ Միշտ կ'ուզէ մեզի այցելել։ Յիսուս կ'երթար կոր Երուսաղէմ, ճամբուն ընթացքին Զաքէոսին ծառէն վար իջեցուց, բայց քանի մը օր վերջ ինք խաչը ելաւ, որպէսզի Զաքէոսի եւ Զաքէոսի պէս նմաններուն եւ մեզի մեղքերու քաւութիւն տայ, մեզի փրկութիւն բերէ։ Թէպէտ Զաքէոս ծառէն վար իջաւ, բայց Յիսուս խաչը ելաւ, կրելու համար Զաքէոսի մեղքերը, մեր մեղքերը, աշխարհի մեղքերը, եւ կարողանայ փրկութիւն բերել բոլորին։ Հեռու մի կենար, սիրտդ բաց թող ըլլայ, որ Տէրը մտնէ քու տանդ մէջ, քու կեանքիդ մէջ եւ փոխէ քեզի, որպէսզի դուն փոխուիս, որպէսզի transform ըլլաս, կարողանաս նոր մարդ ըլլալ, նոր անձ ըլլալ։ Փրկութեան օրը այսօր է, վաղը չէ, գալ շաբաթ չէ, միւս շաբաթ չէ, Զատիկի օրը չէ, այսօր է, ամէն մէկ վայրկեան է, որ Աստուծոյ խօսքը կը լսենք։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք աղօթքի։ Տէր, շնորհակալ ենք քեզմէ, որ դուն այսքան սէր ունիս մեզմէ իւրաքանչիւրին հանդէպ։ Այսքան սէր ունիս դուն մեղաւորին հանդէպ, որ դուն չես ուզեր, որ ոեւէ մէկը կորսուի, այլ կ'ուզես, որ բոլորն ալ քու զաւակներդ ըլլան։ Կը կարդանք եւ կը տեսնենք, ով Տէր, որ դուն ինչպէս Զաքէոսին անունը տուիր եւ իր տունը գացիր եւ անոր կեանքը փոխեցիր, Տէր։ Կը հաւատանք, որ դուն մեզի ալ նոյնը կ'ընես։ Մեզի կը հրաւիրես, որ մենք մեր վիճակէն վար իջնենք, մենք մեր հպարտութենէն վար իջնենք, խոնարհինք քու առջեւդ։ Եւ այն ժամանակ դուն մեր տունը կու գաս եւ մեզի կը փոխես, մեզի նոր կեանք կու տաս։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, քեզմէ, այս քու սիրոյդ համար։ Տէր, կու գանք քու առջեւդ։ Ներէ մեր մեղքերը։ Մեզի կեանքով լեցուր, նոր կեանք տուր։ Ներէ մեզի մեր յանցանքները, որովհետեւ դուն ես, որ միայն կրնաս ներել։ Անոր համար կը խոստովանինք, ով Տէր, մեր գիտցած յանցանքները եւ մեր չգիտցածները, ինչ որ ծրագրեցինք եւ ինչ որ անծրագիր ըրինք, ով Տէր։ Ներէ մեզի, նոր կեանք տուր մեզի։ Շնորհակալ ենք քեզմէ քու շնորհքիդ համար։ Շնորհակալ ենք քու սիրոյդ համար եւ ողորմութեանդ համար։ Փառք կու տանք քեզի, կը գոհանանք քեզմէ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն։